Lumalapit ang bayan sa iyong dambana banal, prinsesa ng binanguna, aming pinipitagan. Iyong kalingat panalangin. Di namimintunggo sa Birhen ng Aransusu, sa kanyang paglalakbay kami ay sasama. Kami ay aawit ng papuri sa Diyos, upang ipahayag pagliligtas ni Jesus. Ave, Ave, viva la Virgen. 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 La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Amin pong laging hiling, prinsesa ng puso namin, sa Diyos kami